Helo na a chroeso I Cymorth Cristnogol yma yng Nghymru. Fel efallai y gwyddoch chi, mae'r tîm yng Nghymru wedi mynd trwy gryn dipyn o newidiadau yn ystod y misoedd dwytha yma. Ond dwi'n falch iawn o allu dweud bod ganddo ni 3 aelod newydd o'r staff wedi ymuno hefo ni, ac mae'r 3 hefo fi heddiw. Helo! Helo! Helo na, croeso cynnes I Nathan Munday ar dop y sgrin, a mae Helen Roach o dan y fo, a Miriam Powell-Davies wrth I hymyl hi. Croeso mawr i'r 3 ohonoch chi I Cymorth Cristnogol ac i'r gwaith yng Nghymru. Da ni eisiau holi dipyn bach arnach chi, weld pwy ydych chi a be di'ch gwaith chi. A da ni am gychwyn, fel da ni'n gwneud bob amser yng Nghymru, ydy gofyn chydig bach am eich cefndir chi, pwy ydych chi, o lle ydych chi'n dod, lle ydych chi'n mynd i'r ysgol, just math yna o beth yn ddigon syml. Beth am I ni gychwyn hefo Helen. Helen Roach, wyt ti'n byw yng Nghaerdydd, a dwi'n meddwl bod ti'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol hefyd, Helen. Ie, dyna'n cywir. Da iawn. A lle yw's ti i'r coleg? Es I prifysgol yn Leeds, a wnes I diwynyddiaeth. Dwi wedi dysgu Cymraeg, dwi ddim siaradwr iaith cyntaf. Felly ro'n I yn Leeds, ond nawr nôl yn Nghaerdydd eto. A wnes I fy ngradd yn Leeds ac yn y Masters yng Nghaerdydd. A mae dy Gymraeg di'n ardderchog gyda llaw. Does I'm angen ymddiheuro dim amdano fo. Ond pa fath o waith wyt ti wedi bod yn ei wneud ers gadael y coleg? Wyt ti wedi gweithio lot yn y trydydd sector, dwi'n credu? Ie, dyna'n cywir. Yn ymwedig lot gyda'r cyfiawnder cymdeithasol, a jyst cyn dod yma, ro'n i'n gweithio dros tai pawb sy'n elusen sy'n hybu cydraddoldeb ac amrywiaeth yn y sector tai. A cyn hynny, ro'n i'n gweithio dros NEA, National Energy Action, sy'n elusen sy'n ymgyrchu ar tlodi tanwydd yn Nghymru. Arbennig. So mae yna 2 ffit da I Cymorth Cristnogol yn fanna, y diwinyddiaeth a'r cyfiawnder cymdeithasol hefyd. Da ni'n licio hynny'n sicr. Nathan, beth amdanach chdi? O lle wyt ti'n dod a lle ys ti'r coleg? Yn reiddiol o Sir-Gyfyrddin, a wedyn es I Gaerdydd I wneud fy ngradd, a wedyn mlaen at doethuriaeth, felly dyna'r cefndir. Ac wyt ti hefyd wedi gwneud gradd neu dy ddoethuriaeth yn sicr mewn diwinyddiaeth? Wel ie, llenyddiaeth yn bennaf, ond edrych ar sut mae diwinyddiaeth di newid dros y canrifoedd trwy'r barddoniaeth, felly na I ddim droi popeth, neu fydd yma trwy'r dydd. Diddorol iawn. A Miriam, be amdana ti? Deud chydig bach amdana ti dy hun wrthyn ni. Ie, Miriam dwi. Dwi'n reiddiol o'r Wyddgrug ac yma'n byw rwan. Es I brifysgol yn Gaerdydd. Mae gen I ryw drend yn mynd efo'n hyn. A nes I astudio theatr a drama yng Nghaerdydd, so rhywbeth go wahanol I Nathan a Helen. Ie, gwahanol iawn. Beth am dy gefndir eglwysig di, Miriam? Deud chydig bach am hynny wrthon ni. Ie, so llynedd o'n i'n byw yn Awstralia, so o'n I yn rhan o eglwys Hillsong yn Australia, a wedyn nes I hefyd weithio yn Ffrainc dros 2 ha efo gwmni yn Spring Harvest yn arwain cyfle plant a grŵp ieuenctid iddyn nhw. A wedyn cyn hynny o'n I yn internio efo Eglwys Glenwyd yng Nghaerdydd am flwyddyn ac yn gwneud ffyrdd addysg yng Nghaerdydd. Arbennig. Wel, beth am I chdi ddeud chydig bach am be wyt ti'n neud yn dy swydd hefo Cymorth Cristnogol, Miriam? Be di dy waith di hefo ni? Ie, so mae'n swydd newydd, ond be fydda i'n neud ydy just cadw mewn cysylltiad efo efo'r pobl sydd yn rhoi I Cymorth Cristnogol a gwneud yn siŵr bod pobl yn hapus yn be maen nhw mewn rhoi, a wedyn hefyd just rhoi cymorth I bobl yn sydd wedi gwneud hynny a sydd wedi gwneud hynny'n haws, a gobeithio bod pobl yn dod I arfer efo ni fatha Cymorth Cristnogol a bod nhw yn hapusach yn y ffordd ydyn ni'n gweithio efo nhw. Da iawn. A be amdana ti, Helen? Be di dy waith di hefo ni?
fel waith Miriam, ni'n rhan o'r un tîm, a fyddwn ni'n cynrychioli yn Cymru i'r tîm eang yn Lloegr sy'n ysgogi cefnogwyr canolog. Felly dwi'n edrych ymlaen at gweithio gyda'n cefnogwyr ni ac yn helpu nhw ac yn anhybu beth maen nhw'n wneud i cefnogi ni. Da iawn. A mae'r ddwy ohonoch chi, dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud, yn mynd i fod yn gweithio allan o'r swyddfa yng Nghaerdydd. Dyna fydd eich bes chi ar gyfer eich gwaith chi. A wedyn mi fydd yn cefnogwyr ni o Gymru ben Balader yn gallu ffonio i mewn i'r swyddfa a mi fydden nhw'n siarad efo un ohonoch chi'ch dwy. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud hynny, dwi? Ti'n berffaith iawn, Dyfed Wyn. Da iawn, da iawn. Wel, a bod fi fyny efo beth sy'n digwydd yn y tîm. A Nathan, be amdana ti? Be di dy waith di hefo ni? Dwi'n mynd, wel, pan does dim Covid ymlaen, bydden ni'n dod rownd yr eglwysi yn ysgogi a jyst yn ceisio cael bobl i weddio ac i roi arian i'r elusen. And cyfathrebu'r yr eglwysi, mynd o gwmpas ac yn partneri gyda chi gyd. Da iawn, da iawn. Be sy'n eich cyffroi chi ynglyn â gweithio i Cymorth Cristnogol? Pam da chi wedi dewis dod i weithio at Cymorth Cristnogol? Nathan, beth am i ni gychwyn efo chdi? Dwi'n mwynhau gweithio gyda bobl ac yn gallu rhoi fy ffydd, gweithio allan y ffydd ynde, gallu siarad gyda bobl ac ysbrydoli nhw i fod, fel yr Iesu yn fod yn garedig i'r tlawd ac yn rhoi ar gyfer yr materion pwysig. Mae'n braf gallu gwneud swydd mor bwysig yn ystod y dyddiau yma. Enwedig mewn amser mor tywyll, mae'n braf gallu siarad am y goleuni. Felly, mae'n braf gallu gweithio i Gymorth Cristnogol. Helen, be amdana ti? Dwi'n just really cefnogi'r gwaith o Cymorth Cristnogol a ro'n i'n eisiau gweithio dros y lusen sy'n gwneud gwaith mor bwysig dros y byd. A dwi'n hoffi'r ffordd mae Cymorth Cristnogol yn gweithio gyda sefydliad yn yr gwledydd lle ni'n gweithio i deall beth mae nhw angen a gweithio gyda nhw, nid yn wneud pethau am nhw. Dyna'n bwysig iawn i mi. Mae hwnna yn agwedd pwysig iawn y waith Cymorth Cristnogol, bod ni'n gweithio hefo pobl a nid jyst wneud pethau drostyn nhw, ti'n berffaith gywir. Miriam, beth amdana ti i gloi? Dwi wedi gwybod am Cymorth Cristnogol wrth gwrs, am mam a dad a mae'n teulu ni yn eitha involved ac yn bresennol yn y gwaith maen nhw'n wneud. Ac mae wedi bod yn elusen ac mae Cymorth Cristnogol, maen nhw'n delio efo pobl a maen nhw eisiau gwneud bywyd yn well i bobl ac mae gweld y straeon mae Cymorth Cristnogol yn adrodd amdanyn nhw yn bwerus, dwi'n meddwl, ac yn bwerus gweld mae nid mynd yna i newid bywydau pobl dros dro maen nhw, ond mynd i wneud o newid parhaol ac yn rhywbeth sy'n wirioneddol yn mynd i fod yn chwyldroadol mewn bywydau pobl yn yr hir dymor. Yn debyg iawn i beth Helen yn deud fan'na. Arbennig, diolch yn iawn i chdi. Wel, diolch i chi'r tri a croeso cynnas i chi i'r tîm a bob bendith ar eich gweinidogaeth chi yn plith ni yn Cymorth Cristnogol a trwy Gymru gyfan yn ystod y misoedd a gobeithio y blynyddoedd nesaf yma. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. Diolch yn fawr.